Cemût mai isal daventât scûr l'aur? L'aur plui pûr aial pierdût i so sflandôr? Lis pieris santis sono sparniçadis tai cjantons di dutis lis stradis? I fîs di Sion, preseâts, che ju vevin stimâts tant che l'aur plui fin, cemût mai sono stimâts creps di arzile, vore des mans di un vasâr? Parfin i sciacai a presentin la tete e ur dan di lat ai lôr piçui. La fie dal gno popul e je deventade cence cûr, come i struts dal desert. Pe grande sêt, la lenghe dal frut di tete si è incolade ator dal cîl de bocje. I fruts a domandavin pan e nol ere nissun che ur al crevàs. Chei che si passevin di un mangjâ delicât a son distirâts ator pes stradis. Chei che a jerin stâts tirâts sù su la purpure a strengevin il ledan. Joi, e je stade grande la colpe de fie dal gno popul, plui che no il pecjât di Sodome, che e je stade savoltade tun marilamp, cence che lis mans nancje no la tocjassin. I sie nazireos a jerin plui candis che no la nêf, a jerin plui blancs dal lat, la lôr cjar plui rosse dai corais, la lôr presince e jere zafîr, la lôr muse e je deventade plui scure che no il cjalin. No si cognossiu plui pes stradis. La lôr piel si è ingrisignide ator dai lôr vues, e je deventade secje come il len. A son plui fortunâts i muarts di spade che no chei copâts de fam, che ur vignive in bast sfinîts, parcè che ur mancjavin prodots de campagne. Mans di feminis plenis di cûr e àn cuets i lôr frutins, deventâts mangjative par lôr, te ruvine de fie dal gno popul. Il Signôr al à sfogade la sô rabie, al à strucjât il fugôr de sô ire, al à impiât un fûc cuintri di Sion, che al à glotudis lis sôs fondis. No crodevin i rês de tiere e dute la int dal mont che a saressin jentrâts aversari e nemì pes puartis di Gjerusalem. Al è stât pai pecjâts dai siei profetis e pes inicuitâts dai siei predis, che a vevin spandût tal mieç di jê il sanc dai juscj. A clopavin come vuarps ator pes stradis, sporcs di sanc. No, no si podeve nancje tocjâ i lôr vistîts. Tiraitsi in bande, un soç si ur berlave. Tiraitsi in bande, tiraitsi in bande, no stait a tocjâ. Che a scjampin e che a ledin tor Zeon, si diseve, framieç dai forescj, no ju si tignarà plui culì. La muse dal Signôr ju à dispierdûts, no ju cjalarà mai plui. No si à vût rivuart dai predis, no si à vût dûl dai anzians. I nestris voi si consumavin spietant dibant un jutori. Dai nestris puescj di vuaite o cjalavin une int che no podeve salvânus. A tignivin di voli i nestris pas, par no che lessin su les nestris placis. La nestre fin e je dongje, i nestris dîs a son finîts, parcè che e je rivade la nestre fin. I nestris nemîs a son stâts plui svelts che no lis acuilis dal cîl. Nus àn corût daûr pes monts e nus àn tindudis vuaitis tal desert. La soflade des nestris narilis, l'onzût dal Signôr, al è stât cjapât intes lôr busis. Chel che nô o disevin: sot de sô ombrene o vivarìn framieç dai forescj. Indalegriti e scriule, fie di Edom, tu che tu sês sentade te tiere di Uz. Ancje li di te al passarà il cjaliç, tu ti incjocarâs e tu ti discrotarâs. Tu âs paidide la tô colpe, fie di Sion. Lui no ti mandarà plui in esili. Al è vignût a cjatâ la tô tristerie, fie di Edom. Al à palesâts i tiei pecjâts.